battery nga. Mami. Huwag ganun. Sabi. Wait ka lang. Kasi matatapos naman kami Tapos? Hindi na kami mag-uusap. Tayo ang mag-uusap. Tapos? Ngayon, tayo ang mag-uusap. Sabihin mo lang ang gusto mong sasabihin. Kasi... Sino yan, babe? Diba? Bunny. Diba? Sige na. Bunny. Bunny. Kiss na. Bunny. Bunny daw. Bunny. Slang yung R niya eh. Bunny. Hindi ba nagsasalita, babe? Pagsalitain mo. Hindi ka nagpaalam na matutulog ka na eh. I love you. You love me. We're a happy family. Oo, yan. Ganun ka matulog ba? Tingnan. Gulong ka, tawa ka dyan. Ilong. Ilong. Nose. Namamagana naman. Bunny. Niya, oh. Nose. Asan yung eyes ni Barney? No. Nasaan na yung Dapat ano na yan. yung tongue ni Barney? No. Asan? Asan? No. Ayun pala. Asan na yung nose ni Barney? No. Nose. No. Nose ni Turdy yan. Eh, yung kamay ni Barney. Hands, asan hands? Hands ni Barney. No. Pakita mo kay Tita Tots, asan yung hands? No. Asan na Asan yung... yung feet ni Barney? No. Dito ka, Lance, hindi ko makita. No. Ayun pa, di ba? Ito, dalawa ba? Asan yung batoy-toy ni Barney? Asan batoy-toy? Batoy-toy. Nana. Walang batoy-toy? Asan yung ano ni Barney? Yung... Tummy. Tummy. No. Yan. Asan na yung puwet ni Barney? No. Puwet? Puwet. Wait. Puwet. Asan na yung puwet? Asan yung puwet? Ayun. Asan yung puwet? Asan yung head ni Barney? Head. Head ni Barney. No. Head! Head. Head! No. Head! Head. No. Asan na yung hair ni Barney? Hair. No, babe. No. Asaan? May hair ba? Asan na? Asan Hair yung ba? hair? No. Mommy. Hair ni Turdy. Hair ni Turdy na. Ayan. Si Barney walang hair? Babe. Wala. Wala. Ay, talaga. Ears ni Turdy. Pag tinatawag tayo. Ears ni Turdy. No. Nose ni Turdy. No. Eyes ni Turdy. Eyes. No. Tongue ni Turdy. Tongue. No. Asan? Show your tongue. Tongue out. Tongue out. Ne. Asan na yung teeth ni Turdy? No. Ayan. Asan na yung hands ni Turdy? No. Yung butoy-toy ni Turdy. Asan? Asan? Asan mo dito? Ayan. Dito. Yung puwet ni Turdy, yung puwet. Asan yung puwet ni Turdy? Pakita mo. Puwet ni Turdy. Yung ganito. Oh, yung ganito. Asan puwet ni Turdy? Di ba yung mga ganito? Puwet. Ah, doon. Yung tummy ni Turdy. Pakita mo yung tummy. Nasaan? O, saan? Ayun! Ayun! Yung Asan boobs. boobs ni Turdy? Boobs ni Turdy. Ay, Sino nga pala? Masakit ba yung tummy mo? Masakit? Sakit. Sakit? lagyan natin ng gamot. Gamot. Lagyan? Gamot? Lagyan, lalagyan ng gamot. Ouch. Ouch. Ouch yun. Kausapin mo daw si Popong. Oh, kausapin mo daw si Popong. Dali, kausapin. Oh, dali. Lagay mo sa ears mo. Kausapin. Hello? No. Popong? Pong. Sabihin mo, pengi chocolate. Dali. Popong, pengi chocolate ka mo ah. Tingin mo sa Dali. Lagay mo sa ears. Hello. Pong pong. Pengi chocolate Pengi ka mo. chocolate, sabihin mo. Dali. Sige na. Ayaw gumana, babe. Tatay. Ha? Kaya na nga yung cellphone. Ayaw mo na makausapin si Popong. Pong. Pengi chocolate ka mo. Anong kinain mo kanina? Money. Ha? Si Barney daw yun. Anong kinain mo kanina? Tips. Grapes at saka ano pa?
Banana chips. Banana chips. At saka ano pa? Kumain ka ba ng ano? Battery. Nick, Nick. Banik. Banik. Eh, kumain ka ba ng ano? Ice cream? Ice cream. Masarap? Shop. Masarap. Niluwa lang niya yung marshmallow. Ayaw mo yung marshmallow? Hello. Ayaw mo? Hindi masarap? Shop. Masarap. Asa si Sanang? Nana. Tawagin mo nga si Sanang. Sanang. Tawagin mo nga si ano, Kuya Mark. Mark. Kuya Mark. Anong pangalan ni Tots? Sila. Ha? Eh? Mali. Shirley. Anong name ni Tots? Huwag mo kong galawin, Lance. Shirley. Ay, Lance, wag na magalaw. Anong name ni Tots? Sully. Ay, nako. Sully. Tingnan mo. Anong name ni Mami? Sia. Anong name ni Kuya? Miles. Anong name ni Kuya? Ako. Lance. Ako. Anong name ni Kuya? Lance. Anong name ni Daddy? Sia. Daddy. Luli. Noli. Tawag mo nga si Daddy. Luli. Eh, anong name mo? Ikaw? Ah, Sino ka? Today. Yung malakas. Today. Yung Hindi ko malakas. marinig. Today. Eh, yan. Sino yan? Sino yan? Bunny. Si Barney? Sleep na si Barney. O, sleep na daw si Barney. Dali, patulogin Kiss mo mo. na. Kiss mo. Kiss mo. Sleep na. Kiss mo. Kiss mo. Kiss mo. Anak mo, nagpawin ka pa, baby. Sleep na. Sleep na. Sleep na si Barney. O, sing ka daw para ano. May Sleeping bukas. Hindi, yung la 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 la. La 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 la. La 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 la. Eh, yung kay Binay. Kay Binay. Binay. Ganda. Buhay. Pia, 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 Cayetano. Pia, pia. Pia, pia. Paano yung kay Pia? Pia, Pia, Pia. Pia, pia, pia. Ay, Dan, oh. Ano? Eh, yung kay Bilyar. Kay Si Villar. Si Villar ay mangarap Ah, si ang Darlene, ah. mahirap. Ano, ikaw nga. Si Bilyar. Ano? Si Villar. Ganda. Kay Binay lang alam mo, be. Kay Binay. Kay Tay. Si La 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 la. O, dance ka na lang. Tatanggalin Tabi ka, be. O, dance kayo. Tan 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 tanan tanan. O, bye-bye na. Good night O, bye-bye na. Good Bye-bye. night. Ganun Sabihin ka, mo, ah. Bye-bye. Paano daw magbabay? Paano daw magbabay? Bye-bye na. Bye-bye ka Flying na, kiss, diba? flying kiss. Flying kiss na. Thank you. Sleep na si Barney. Sleep na. Sabihin mo, sleep Si na. 30 din, sleep na. Sleep. Sleep na. Kiss mo pa. Good night, Barney. Sabihin mo, good night ba? Bunny. Bunny. Good Bunny. night, Popong. Kamo, ah. Good night, Popong, ka mo dito. Sandali, mamaya. Sabihin mo, good night, Popong. Dali. Good night, Popong. Ah. Uy, Good night po. Oh. Oh. Good night, Popong, ikaw. dali, Dali sabihin mo na. Bunny. Para siya nalulokay. Dali, good night, Barney. Dali. Ay, good night. Bunny. Good night, Popong. Good night, Popong. Pit. Pit. Wait, si Barney. Bunny. Good night, Popong na. Dali. Oh. Ay! Good night, Popong ka na, dali. Ulitin yun. Dali na, nagloloko na. Oh. Ano yan? Ano yan? Nalaglag. Money.
Ayun oh. Yun oh. Mani, oh. Ito, oh. Ano to? Ano to? Mani. What? Sabihin mo kay Popong, Ano hingi yan? money. Pakita mo kay Popong. Ano Sabihin yan? mo. Ups. Ano yan? Ups. Wala na. Sabihin mo, Wala na. hingi money.